Pradesh te COVID cases bishi hoi ja homai, Pradesh laga sorkar pra Nagaland te yellow alert banai dishe aro Home Department pra nutun SOP khan banabole janaise. Etu faisla toh High Power Committee, HPC on COVID aro Chief Minister Neiphiu Rio pra chair kuri kena meeting ekta Friday din Rhododendron Hall Police Complex Chumukedima te loise. Graded Response Action Plans laga under te yellow alert nohoile bi level 2 to COVID-19 positivity rate to 0.50% laga niche sida 2 din thakile impose kuri kena janaise. Nagaland te sample positivity rate to January 7 te 1.32% thakia janaise. State Health Department pra COVID situational level to charta colors level te bhag kure. Green level 0, blue level 1, yellow level 2, orange level 3 aro red level 4. HPC para etu faisla lua to nutun Omicron variant bishi hua laga opor chinta hua karan lua laga ase koi kena janaise. Health and Family Welfare Minister Pangnyu Phom para janaise, manu khan jama hua jaka aro night curfew khan halibole lagibo koise. Deputy Chief Minister Y Patton bi meeting te shamil hoise aro koise, 100% vaccine samai te khotom kuribole akha ase aro etu laga opor committee para sob district aro health authorities logote meeting lobole janaise.